רב, השיעור נקדיש לעילוי נשמת לעילוי נשמת, הילה קירנטה, בת כן, נעמי, בת נעמי, ובנימין נמטה, בן בן דבורה. דבורה. אוקיי. יהיה לימוד לזכותם בעזרת השם. אנחנו נלמד בעזרת השם עכשיו על נלמד איזה מדרש בפרשת פנחס, אנחנו נלמד על המדיינים. ככה כתוב בתורה, בפרשת פנחס, אנחנו קראנו וראינו, כתוב בתורה, אני קורא את הפסוקים. וידבר השם אל משה לאמור, צרור את המדיינים והכיתם אותם. צרור את המדיינים והכיתם אותם. אז כתוב, וידבר השם אל משה לאמור, צרור את המדיינים והכיתם אותם, כי צוררים הם לכם בנכליהם אשר נקלו לכם עד דבר פאור. מה הכוונה בנכליהם? בנכליהם. אז הנה, אנחנו נלמד היום את המדרש וניקח מתוך המדרש שלנו יסוד גדול גדול מאוד בעניין הזה של עבודת השם. אז אני קורא לכם קצת חלק מהמדרש. ככה כתוב במדרש רבה. מדרש רבה, כתוב שמה, מפה למדנו, כאילו מהפרשייה הזאת של המדיינים, שהקדוש ברוך הוא מצווה את משה ואת כל בני ישראל לצרור את המדיינים והכיתם אותם. למה? מה כתוב פה? כתוב, מניין שהמחטיא את האדם יותר מן ההורגו, שההורגו הורג בעולם הזה, ויש לו חלק לעולם הבא. אבל אדם שמחטיא את חברו, הוא הורגו בעולם הזה ובעולם הבא. זאת אומרת שיש לנו הבדל בין אדם שרוצח באופן גשמי, לבין אדם שהוא רוצח מבחינה רוחנית, את הרוחניות של האדם. שהאדם שרוצח רוחני יותר חמור מהגשמי. לרצוח את הגוף של האדם זה פחות חמור מאשר לרצוח את הנפש של האדם. והנה, המדרש אומר ככה, היו שתי אומות בעולם, אחת מצרים והשנייה זה אדום. אז שתי האומות האלה הם שתי אומות, אדום ומצרים, שניהם נלחמו בישראל. כתוב שהם קידמו אותנו בחרב, איך שרצינו לעבור בגבול שלהם, מיד רצו לצאת איתנו למלחמה. כן, אחד אומר, אמר אויב, ארדוף אשיג, חלק שלל. כן, זה המצרים. ואילו אדום, לא תעבור פי, פן בחרב אצא לקראתך. אין, הוא לא הרשה לא שעם ישראל יעברו דרך הגבול שלו. אז אלה, מצרים ואדום, נלחמו בנו. כן, כמו שעכשיו נלחמים, יש מלחמה. אבל יש שתיים שהם, מה היה איתם? הם קידמו אותנו בעבירה, שזה חמור. מי אלה שתי האומות האלה? כתוב על אה, מואב, כן? יש לנו את מואב, ויש לנו את עמון. לגבי מואב ועמון כתוב שגם דור עשירי עד עולם אסור להתחתן איתם. לא להתחתן איתם עד עולם. אבל האדומי והמצרי אפשר להתחתן איתם. ופה זה לא מובן. איך יכול להיות מי שנלחם בנו, רצה להרוג את הגוף שלנו, אתה יכול להתחתן איתו, אבל זה שפגע בנו ברוחניות, לא יבוא עמוני, מואבי, גם דור עשירי עד עולם, כמו המדיינים האלה, שאסור להתחתן איתם עד עולם. אז אנחנו רואים פה בעצם מה ההשקפה של התורה. התורה לוקחת את הפגיעה ברוחניות יותר מהפגיעה בגשמיות. זה נקודה ראשונה. ממשיך המדרש ואני קורא לכם עדיין את המדרש. אומר המדרש, מה היה עם דוד המלך? בואו נתבונן מה היה עם דוד המלך. ככה כתוב, במדרש כתוב שהתורה מצווה אותנו לא לדרוש את שלומם, לא לדרוש את שלומם של, ה,
של האלה שפגעו בנו רוחנית. את המדיינים, אסור לנו לדרוש את שלומם. והיה מישהו, גדול הדור, כמובן זה דוד המלך, שמה הוא עשה? הוא ריחם. הוא ריחם, הוא ריחם שם על אדם שקראו לו חנון בן נחש. ומה הוא עשה? שלח לו אנשים שילכו לנחם אותו. אמר, נו, מת לו במשפחה, כן, כמה, קרה לו צרות, בואו נשלח מישהו שינחם אותו. אבל דוד, הקדוש ברוך הוא אמר לך, אסור לך לדרוש את שלומם וטובתם, זה לא טוב, אסור. מה קרה בסופו של דבר, אומר המדרש? דוד, אל תהיה צדיק הרבה. מה קרה בסופו של דבר? היה ביזיון, החנון הזה, מה עשה? לקח את עבדי דוד, גילח את חצי זקנם, וממש זרק אותם קוראים לו, מהבית שלו, בייש אותם. דבר ראשון. דבר שני, מה המדרש אומר? שהוא בא למלחמה עם ארם נהריים. מי גרם למלחמה הזאתי? בגלל שהוא ביקש לעשות טובה עם המדיינים, שהתורה אמרה לא תדרוש את שלומם, לא תדרוש את שלומם. דבר חמור, שימו לב, מלחמה התפתחה בגלל שאנחנו היינו טובים עם מי שהשם אמר לא להיות איתו טוב. עד כאן בעצם דברי המדרש, ועכשיו הכותרת הראשית של כל המדרש הזה, שגדול המחטיאו יותר מההורגו. שהאדם שהורג נפש מישראל, אז בסדר, הוא הרג אותו בעולם הזה, אבל יש לו חלק לעולם הבא, לאותו אדם שנרצח. מה שאין כן אדם שפגעו בו רוחנית, השפיעו עליו לא לשמור תורה ומצוות, לא רק זה, הוא מאבד אותו בעולם הזה, הוא מאבד אותו גם לעולם הבא. מאיפה למדנו את זה? מהפרשת שבוע הזאת של פנחס שראינו, מהמדיינים, צרות המדיינים, שלמרות שהיו הרבה מלחמות עם הרבה גויים, הרבה אומות, אבל אלה, הקדוש ברוך הוא לא סובל אותם, שונא אותם בגלל שהם רצו להחטיא את עם ישראל. עד כאן נעצור ונמשיך עוד רגע, שתתרגם. אם אתה רוצה לראות את המדרש הזה, זה מדרש רבה, Mhm. פרק כ"א, סעיף ו', ותוכל לראות את זה אם יש לך איזה תרגום או משהו. Okay. Tuntun makin kan siu dur he parasat pin khasa mi kha kan en le tanga dia parasat min pin khasa khan in midras raba ina parasat chung chang aron soi fia na kha ani don ni ta khan in kan muwa la pathian khan mose le amisel ta kha thu pe ya Moab ho Midian ho ta kha almani ta kha vadau ula in chunga nge Sớm tak har san na an thlen sak fel אה, pangin va eng lo vero va tilet vero atitani chu יופי. chu rafi kan lu ka ti chuanin mitra zakhanin hela hianin la ba pathian rongbol dan rongbol na kong bul thut poimo mai ta train kan zir choka atia mitra sraba khanin la pathian in mose le Israel ni na khanin Midian ho kha wa bei turin atitani Heta hianin thil a rawn sei fia ta misual bawt chhia le midang te bawt chhiat tir te din hmun hi a inang lo ni tuna tual that tu kan ti chuanin tual that tu kha chuanin tual a than na awanga a hrem na chu a dong dawna amero chu kha tual that tu khan a hrem na a dun rol rol khanin a chung thu rel na khanin olam haba a chan thu tu soi ani lo da ni amero chu midang te bo sual bo yan lu tir thin chu chu ti ang mishing chuan an ru khaniut an ti chiat saka wangin an nge pathian an rin namo an ti chiat saka wangin kham ya ti chiat sak tu kha chu chuanin olam haba po chan anei lo nga
asul na po kha a thalo zo ka ni a serious zo ka ni ti ni chu zona umta a pakhata chuanin tual tha na kha midang te sual tluk tir ai ma in a tha zo ke ti dang tluk in angai thei da ni chu a chan chu tual tha sual na le midang te tluk tir sual boy a tluk tir na thi na a te phong an te chuanin le pa mi ta chuanin midang te tluk tir tu kha an sual zo awangin kha kha aro soi fe don ta ni kan tora hian ram pan ni Israel fate do tu an oma adini pakhat chu Mitzrayim man nia ai kupta ho kha ai kupta ho chu nge ti kan ti chuanin an ni ho so ka ti hlum bek anga an nei ro sum de chu ka lak saka nga sum le pa de chu ti in Israel fate ka ti hlum bek an du a an ti hlum bek kha an nei ro sum jong jong kha lak sak an du ta ni chu pakhat le chu Edom ho an nia Edom ho chun Israel fate chu an rama luan phal lawa inon lu chuan in kan ti hlum vek chu ti in Israel fatem ai kup tan tanga an chu thle ram theni manu na kal ko khanin an ni khanin Israel fate khan rama lun phal lawa in lu chuan in kan do cheunga kan ti in khatiang ang ram pahni min hotu te an omani physical takin min ti hlum du te an omani chuan in ram dang pahni anom le a atia chu chu Moav le Amon ho kha anitani Moav le Amon ho chuanin Israel fataka min ti hlum tum lampang ni lawin Israel fataka sual konga tluk lu tir an tumani kha kha para sa man panga pok kan mu to kha mo kan mu to kha bil amana balaka thoro na pek na tanga Israel fate sual na sal du kan lu dan tur kong kha mi bo sai tu te kha an ni ni chu da chuan in la pathian in amisel te na thua pek na khanin an ma ni nam pali chung chang kha tiang he na sai ta ni Mitzrayim le Edom ho chu nupi pasala nei thein ni ya an an ni ya amisel tan amaro chu khang nam pani min ti du da tu te le min ang lo tu te min than du tu kha nu pu ya nei the an ning mo nei pol the ang ning mo ti chung chang a chon chan na ha su de khawng da ni mel ma de ni chu van siama akal khong chung chang a film chu ani me kha chu tora le da le du kha shil fe na do na khami hum lai po khan amai ro chu amon le mu a pho chu chuan som khen khanin phal lo ni chu wang chuan in la pa pathian in a huat na kha ami sel te til ti hlum duwa kan nun na lak tum tu ai ma chuan in ami sel te sual konga bo yan lu tir tum tu te nam kha la pa pathian khan in a hozo ani a chan chu kan ti chuan in edom le mi chang chuan in kan tak sam min ti hlum an duwa amon le mo chuanin kan tak sam ni loin kan tharau kan pathian thu kan oina khami kha ti chet an duwa chuan chal pathian ngai chuanin an mani kha an sual zo ka ni ti khanin an tora mi thim na khanin an ron zir chok ta ni om je chu mi an rin na kong ti che sak kha a sual na a sang zo ka ni tual tha ai po in mi i pathian thu lawa mi i kong dik lawa ka i hroi chu a sual na a sang zo a thil ti chet kha lian zo ka ni khami ve kha mi drasina a ron soi chun zum na khanin David Hamelek chung changa a ron lutani David Hamelek chu kan hrianga David a kha a ro pui ni ya chuanin kan tora ve hianin khang min la pathi na a phal lo mi hringa te kha va biak tlon po thil an chunga thil tha va ti po kha arem ti lo ni ta hin nan tong kam tha le mo nge shalom va siam pi ngai don nge khatianga that va chu po kha min kan mel ma te pathian na mel ma te ti ho nam nam kha chu va ti lo tu ra ni ati le ni a chan chu kan ti chuanin khang nam kan na ru khan yut kan kharau din hmun min ti che sak tu ka te kha ama lo chu lal Davida khanin khalai ka khanin lal pa pathian thu sai kha a zom phom kim lo ni a chan chu khanun ben na kha san ti mo chu chum kina Bible lal Samuel pa hina vela khanin chiat tu ro omonga wong le chang ro sei lo wangin ke pok khra chok che lo wa
Halai khanin lal Davida khanin khapa khanun ben na kha sakha va hnem turin mi atirani chu achunga harsan na athena wang khanin mase lal Davida zungchanga chon la pa pathian ina ti lo tura ti David ta chadik de po khanin ti thei tura nga yang mo khatin khanin zo na om thei ni mase Davida khanin lal Davida po kha lal pathian tri mi ni ya mi chak lal pathian mangai lal pathian du mi hring ni ya mase nang ma po kha khati ang mi hring ni wang khanin hanin ti chadik lu tuk su va chadik over su lal ba pathian ti lo tura ti chu eng ang mi po ni mai lo ti lo mai tura ni ti khanin kan khazal de pon an soi ni ata chuta chon ngai thleng kan ti chuanin lal Davidana hnem tura ti mi chelo a patir kha alo mana a mui mul kha a zia saka a ti mual pho ani chuta chuanin a hnuang ngai thleng zel kan ti chuanin mitra sin a ron soya a ron soya khatiang ang thil lal Davida that avat chhuah du na awang le thil thil ka moi mang dewa ava ti du awang kha ava ti awang khanin anu ala pathian thu oi lo na chuan nge ron thlen le kan ti chuanin in do na lian zo aron thleng le tho tho ani ta chuanin ama kan sei tong khanin lerba pathian ina adu lo zong kha chu ke ni hianin kan kan shia kan shia kan chiat thasiat na mang khanin thil ti ve ngot chi ani lawa tora ina thu apek to le tora ina thu a soi chu in zom mai tur ani ti kha lal Davida ang chadik po khan an ti sol thei chuanin kan film khur hle angai ni ti kha hatang khanin kan ron zir chhuah bel ta ni mi sak khuan na a in ti chak na tura a chak lo zong le kong dik lo zong ko mo tu mi hring khang mo av le mi dian amo no wina mi dian ho wina an ti ang chi ti ra reng kha chu olam haba po chan vo an nei don lo ni a chan chu la pa pathianin khatiam mi hring te kha a huwa ni a mi Israel te chu nam sang sangin an lo do to a an do na an ti sa an nun na lak du tu te chung chang a rel le a mi Israel te sual boya tluk na tu na kong siam tu te inkar kha la ba pathian ina a thu pek na a le a dan le dun pek a tang khanin a in thau le ni ti kha a tang khanin kan mu thiam ani אנחנו עכשיו נתקדם, ואני רוצה להסביר איזה משהו. לפני 80 שנה, לפני 80 שנה, היה אה, בחור שלמד בישיבת וולוז'ין. זו הישיבה היחידה שהייתה בעולם. היא הייתה ממש גדולה, והתחילה תקופה של ההשכלה, שבה בעצם היו הרבה שיצאו מהישיבה והפסיקו ללמוד. ואם הם היו רק יצאו לעבוד, הכל בסדר. אם הם היו הולכים ללמוד איזה משהו, אני יודע מה, איזה מקצוע מסוים, זה בסדר גמור. רק הבעיה היא שהם יצאו והתחילו לכתוב ספרים נגד הדת. ממש כאילו, אי אפשר להבין למה זה. היו מוכיחים אותם, והם אומרים להם זה לא בסדר, למה אתם, חבל שאתם הורסים את החיים שלכם. אבל ככה היה, ככה היה. אותו אחד, אני לא אגיד את השם שלו, כי הוא לפני כן הוא היה בישיבה וזה, אבל לפני 80 שנה ככה הוא חי, הבן אדם הזה, והוא כתב ספרים בספרות. ואז היה יום שכבר הוא הגיע, הזדקן, והלך לבית עולמו, נפטר, הוא נפטר מהעולם, והיה ראש הישיבה, קראו לו רב לב חסמן. רב לב חסמן, הוא היה ראש הישיבה אה, של חברון, וככה הוא דיבר בפני כל הבחורים. זה מה שהוא אמר לפני כל הבחורים. הוא אמר להם ככה, אתם יודעים, יש אפשרות שבן אדם יהרוג בשוגג. כאילו לא בכוונה. יש אפשרות שהוא יהרוג במזיד, כלומר בכוונה. יש בן אדם שיכול להרוג בן אדם אחד, יש בן אדם שיכול להרוג 20 בני אדם.
יש הרבה סוגים, יש הרבה אפשרויות לרצוח. הוא אומר, אבל המכנה משותף של כולם, של כל הרוצחים האלה, אם זה בשוגג, במזיד וכולי, אם זה בן אדם אחד או הרבה, המכנה משותף של כולם, שאותו בן אדם שרצח, ברגע שהוא מת, גמרנו, נגמר. אין, הוא כבר לא יכול לרצוח. אין כבר בן אדם שיוכל לרצוח. אבל הוא אומר, זה שנפטר השבוע, ככה הוא אמר, למרות הוא כבר נפטר, והוא כבר נמצא מתחת לאדמה, אבל, ככה אמר הרב, הוא עדיין ממשיך לרצוח כל יום ויום יהודים על ידי הספרים האלה שהוא כתב, ואנשים תמימים קוראים את הספרים האלה ומבינים שיש בזה דברים מעניינים, אבל כל מה שכתוב שם, כתוב שם נגד התורה ולומדיה. ולכן, לכן, אם אנחנו רוצים עכשיו לתת דוגמה, כולם הכירו לפני 80 שנה רוצח גדול בעולם שקראו לו היטלר, יימח שמו. הוא רצח 6 מיליון יהודים. 6 מיליון יהודים. וגם מאומות העולם. צרפתים, הוא רצח, רצח אנגלים, אמריקאים, עוד 6 מיליון. סך הכל אולי איזה 12 מיליון בכל העולם הוא רצח. הוא וכל האנשים שלו, אלה שאוהבים את לראות דם ולשפוך דם של בני אדם. אנשים מטורפים ממש. עכשיו, אם אני אבוא ויגיד לכם, לספר לי קצת על הרוצח הזה, אז כולם, מה זה יגידו, מה זה מגעיל, וזה לא שווה בכלל לדבר עליו, הוא חיה, הוא בהמה, איך אומרים, כל הקללות שבעולם. בסדר, אבל אם אני אבוא ואגיד לכם, מה דעתכם עם השכן הזה שהוא למשל כל הזמן מפריע לכם ללמוד תורה ואכפת לו ללמוד תורה, שאנשים לומדים תורה, מה אתם תגידו? שמע, הוא בן אדם נוח, הוא נורמלי, הכל טוב ויפה. אנחנו צריכים לדעת מה המבט של התורה. המבט של התורה, שהיטלר הזה, כמה שאנחנו רוצים לבזות אותו, אבל אצל הקדוש ברוך הוא פחות חמור מאשר הבן אדם השכן הזה שמפריע לך ללמוד תורה. והוא נגד התורה, והוא עושה כל מיני ספרים שהם נגד התורה. ומאיפה אני אומר את הדברים האלה? לא מעצמי. בפרשה הזו אנחנו למדנו את כל הדברים האלה, מה המבט האמיתי של התורה. שגדול המחטיאו. מי זה המחטיאו? זה השכן הזה, כמו שאמרנו. שהוא נראה טוב ופה ושם וזה, אבל הוא מחטיא את הבן אדם לעבירה. הוא יותר גרוע מההיטלר הזה, שרצח 6 מיליון אנשים. אתם מדמיינים לעצמכם את הפער בין הדברים האלה? אני רוצה להגיד לכם מה רבי שמעון בר יוחאי אמר. אמר רבי שמעון בר יוחאי, ככה מובא בגמרא, אם ראית עיירות שנעקרות מהעולם, מה זה נעקרות מהעולם? אתה פתאום הולך למקום מסוים בארץ שאתה מכיר אותו, עיר יפה, פתאום אתה רואה, אחרי כמה זמן, אין עיר, אין, אין אנשים, לא גרים שם. מה הסיבה? מה הסיבה? למה העיירות האלה נעקרו מהעולם? אמר רבי שמעון בר יוחאי, לפי שלא החזיקו בתלמידי חכמים שילמדו בעיר. לפי שלא החזיקו תינוקות של בית רבן שילמדו בעיר. ולכן מקום שאין בו תלמוד תורה שלומדים, אני לא יודע אם מותר לגור בו, למה? כי זה סכנה. למה? הנה, אני אתן לכם דוגמה מהתורה שלנו. כתוב שם שהקדוש ברוך הוא שולח את אברהם ואומר לו, תשמע, אני הולך עכשיו להחריב את סדום. אברהם אבינו אומר לקדוש ברוך הוא, למה? אולי יש שם כמה צדיקים. בהתחלה הוא מנסה אולי 50 צדיקים, אולי 40 צדיקים, אולי 30 צדיקים, 20 צדיקים, עד שהוא אומר, אולי יהיו 10 אנשים. אמר לו הקדוש ברוך הוא,
לך, אם תביא לי 10, אני לא מחריב את סדום. אז אברהם אבינו שהבין שאין 10 אנשים בסדום. אז תתארו לכם, אם בכל עיר ועיר בישראל היה איזה קרוון, פשוט קרוון, מה זה קרוון? זה אפילו לא בית. אבל בקרוון הזה לומדים 10 אברכים, 10 אנשים שיושבים ולומדים תורה, לא משנה, אל תקרא להם אברכים, אפילו 10 אנשים שיושבים ולומדים תורה, אז הם מצילים את סדום או לא מצילים את סדום? היו מצילים את סדום. זה בדיוק הנקודה שאנחנו רוצים לדבר. אנחנו צריכים לדעת שיש כללים אצל הקדוש ברוך הוא. כתוב, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. צריך לדעת שהלימוד תורה זה החמצן של העולם. בלי לימוד תורה אין חמצן בעולם. ולכן, אנחנו חייבים לדעת מהו העיקר ומה הטפל. העיקר הוא שלא לדבר חס ושלום על מי שלומד תורה. זה דבר ראשון. הנה, תסתכלו מה קרה פה עם סדום, תראו מה קרה פה עם המדיינים, מה עשו להם. הקדוש ברוך הוא ציווה להרוג אותם. למה? כי גדול המחטיא יותר מהורגו. ולכן, אם אתה רוצה יותר לעזור, תעזור למישהו, שכן שלך, שרוצה ללמוד וקשה לו ללמוד, שב איתו, תלמד 10 דקות, 20 דקות. הוא צריך למשל, קשה לו למשל בתלמוד תורה, הוא צריך איזה 10 שקלים, 20 שקלים, תוציא מהכיס שלך ותיתן לשכן שלך. תעזור לו בלימוד התורה, תתמוך בו. וכן על זה הדרך. יש לכם עכשיו בית כנסת, אני יודע פה במעלות, הייתי בבית כנסת אלי כהן, והיו בבית הכנסת איזה 30 מתפללים בכל הבית כנסת, ושליש מתוכם היו מבני מנשה. ואז הבני מנשה פה, ברוך השם במעלות, הקימו מניין משלהם, קיבלו מקלט גדול, שמתפללים ברוך השם לבד, והגבאי של הבית הכנסת של אלי כהן התחנן לפניי, תחזיר לי את הבני מנשה למניין שלנו. שאלתי אותו למה? הוא אומר, אין כמוהם בעולם. א', כל התורמות הם תורמים לבית הכנסת, להחזיק את הבית הכנסת. כי אם לא יתרמו אלה שמתפללים בתוך הבית הכנסת, איך אני אחזיק את הבית הכנסת? צריך חשמל, צריך מים, צריך זה. הם היו תורמים, הם היו אוהבים את הבית הכנסת, באים לפני כולם מתפללים. אתם רואים, רבותיי, איזה קידוש עם שמיים? ואיך אני שמעתי את זה? שמעתי את זה במקרה, בגלל שהקול שלי היה בבית הכנסת אלי כהן, ואז ככה נודע לי הדבר הזה. היום בקושי יש מניין שם, כי כל הבני מנשה, ברוך השם, התרכזו במקלט אחד. אה, גם אני וגם אה, גם אני וגם צבי חאוטה הגענו לבית הכנסת, ברוך השם, היה שם הכנסת ספר תורה, וברוך השם, יש שם קהילה שהשתדלנו לעזור להם להיכנס לבתי ספר, איזה 15 משפחות רצו לעבור ממקום למקום. ברוך השם, אתם רואים שהמקום פורח, וכשהמקום פורח בלימוד תורה, הכל יש. אבל כשאין לימוד תורה, זה מקום סכנה, רבותיי. ככה למדנו מהפרשה שלנו, אני מקווה שהבנתם טוב את מה שאני אומר. Rafian na sei chu kum somriat kalta khanin leveraging anti mun mo ya siba leveraging ya siba anti a hianin tora hi anzira de ne khami hun lai chuan ya siba hi tam chong lawa chumi hun chu ya siba lian tak mai kha ani ne amero chu khami hun lai khan hei le khazir na te hi aron piang chok thar da ni khovel thil lampang zem na mo khada khan mi eng mozat kha mi tam tak kha ya siba tang khanin an chok ani an tora zel kha anti topa khovel thil an zir ta ni chu mi mi in nan tho atu lawanga yesivan chu san te thil pa ngai lom tin mi chen ka din thiam thil ten zir du a an chu chu thil pa ngai lom tin khovel thil zir po kha thil pa ngai ve ka lom thil tha a tha lo na om chong lo ni chu
a chan chu kan ta kan mo to le kan hrin kan mo tu te pawh kha an lo ni hlom awangin amero chu khalaya khanin mi pakhat atia chu chu an ninga ron tan lang khen lo wa tora zira a chu mai ba ka tora do dal zong le tora kong kal zong khanin le khabu azek tan ta ni asan chuan ni anga tinge tora te in zir du me hunin pe ram me lom a tu lo ti zong in ale kha thiam na tang khanin mi puite beng ver tu le mi puite nga te na an ngai ven tur khanin fing le thiam tak khanin aron ziak ta ni chon ti chuan in khapa kha alo up ve zel ta anu a chuan lo tara lo bur ta ni chon khami chungchang khapa chungchang kha ralph khasman ti mo chu chu yeshiva kan venga mi ralph lian pakhat in azilai te hena khanin chupa chanchin chu asoi ta ni khapa chanchin asoi pa khanin mi na hriat thiam thiam thei tur khanin te khin na hmang le tora chung ril kha aron soi chok ma sata a tian soi ta ni chu mi hianin kan hriat lo awangin kan bo che theya tin kan hre chung chung po khanin kan bo che thei tho ni thil sual chu mi pakhat a tha theya mi som po tha theya mi sum ni po tha theya mi tam tak po tha te ni a tha ti hlum thei ni mi tual tha kan ti chuanin tual tha hianin in kong kaina pakhat eng tual thana po ni se in kong kaina pakhat om tla ta oma chumi om je chu kha an tha a kha a thi ni a that tupa khanin a tha wang khanin a thi ni a chuan khowela chuan khapa kha om to lawa a dun kha a zo mai ni chuman chu a thi to kan ti chuanin mol liam to engma ti the om to lo ti nang tru kan ni chu a mai ro chu khapa kha a thi khanin a chuan thar tu po kha a zo to om to lo ni chu a chan chu a thi miao wang khan mo a mai ro chu khapa bố rỡ ba kan soi ba kha chu thi ma ase a thi nuwa po tual na sa takin ala tha tada ni ati ni chumi je chu a le kham bu zia kha aral to lawa a le kham bu zia kha mi nan chira mi tam takin tora lam panga lo tui vak lo te le tora lam panga pathian enge chi na lam pang lo ngai ven vak lo ten thu dikam buti in kha do ta kha an nun puya an zir pui chun zom zela wangin kha pa kha chuanin a mihring ti chu physical takin mi that lo ma se ama parasa kan soi tawng khanin an rukhaniut na an pathian thu zom na kha an pathian tu na kha an la bu saka chuanin kha le khabu tang khanin tora do dal na tora dem na kha an nu na khanin atu lu saka je chu a thi nu pon tu ra that char chare ti khan a soi dan ni chu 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 dekhin na kan ron pek don chuan khovel thil thleng rap thla ber te zinga mi chu hitler a khanin zudan te kha million ruk a thatani zudan te million ruk a that kan ti chuanin voinia chuanin million ruk hre thiam lo chatan chuanin kan beng mi fing vak lo tan chuanin amo mi thil ngai sak vak lo tan chuan omzik an hre lo mai theya masa history te le thil omzia tlema ngai ven tan chuanin hitler a rap thak zire sul kha chu kan hre thiam thei vek ome ama chu Hitler khan chu da te kha million ruk chau kha a that ani lawa England mi te po an mani German mi te po European mi sang te po kha million ruk dang po a that tel de ani chu chu million som pa ni borvel Hitler khan in zuda chu lo po khan nas takin a that ani Hitler a chung chang kan sai chuanin mi khovel mi zong hianin ama lo hre tu chuanin mi bol lo mi sual mi rap kha ti vekin kan sai don ani ama chu Hitler thil ti chu tual thana nia kan sei tawng khanin khami compare na khanin thil om lo tawin han sei le chin tai la dia kan then om pa in kan tora zir ten in ti boi thlat ta se ya siwa tora zir lai te kha an zir lo dan tur ko lo hang ngai to chin tai la amo kan then rol te zinga sa kho na ngai sang le pathian thu zir te kha an zir lo dan tur ringot te khanin han chevel tai la kha pa then om pa te inga te khin ni chamo ang shelo an then om pa te kan pathian thu sei le kan thil ti min ti boi tu kha tora changa kan han te chuanin Hitler ai khanin kha pa kha a sual zo ang the ni
so ti boi tu ka te una hianin kan kholo na tur kong min ko mu sak tum chal tu min thlem tu kha kan ti dong nge chu Hitler so ai khanin asuk so tora tang chonin aso zok do ni ti khan aron soi thei da ni chu ra phen ke ma soi kha ani lo chu bi chung chang a chang chan chu khovel thila kan te chonin kan then nam pa min ti boi tu mai me de chu kan tuk lo kan me lom ti thaya kong sang sang in ai lo thei ni ma se khami a ing lo wa khani lo wa a situation kan dinge khami a kha an ni lo wa a thu zo khani kan soi chu om je chu khovel a hianin indo na hian he ara thla tam tak lo om to a tin kan para sa tang khanin kan zir chok zo ka ni ti khan ron soi ni to kan para sa khan kan huwa mi sual na konga shuai tu chu Hitler a ai khanin a sual na kha a turu zo ka ni ti khanin kan para sa tang chonin kan ron mu thiam don ni ka khe thiam ang tero om je chonin mi kong sual zo tu kha Hitler a chon na shem tu zong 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 chu a dong don tho kan sia khovel mi da chon mu thiam har sa ma se pathian ina kan tora a thum in pek na changa kan mu thiam chu kan do thiam chu mi an tharau nun ti ral saka kha apoi tak me ni chu ati bola sak tu kha an khan an olam ha ba nun po an chan do ni ti khani Rabbi Shimon Bar Yochai khanin tieng hian alo soi ni song khua nim moi tak tak te so inga tinge khua so arem tak so khua so inga tinge mi cheng anom theilo ti chung chang aron soi na kha tian aron soi a eng khua po ni ro se eng ram po ni ro se talmidim tora zir omlo na khua ni chuanin khang khua te kha arem thila ti ni Rabbi Shimon Bar Yochai na aron soi chu talmidei yeshiva tora azir te hi an om chuanin kha khua khan aron par chho then ni kha khua kha skina kan ti skaina chen chil angin aron om thila ni tora azir om lo na khua chu khua kha arem thin ni ti kha aron soi ni chu engtinga kan soi kan ti chuanin kan parasa masalama khanin kan mureng tolom lalpa pathianin Avram ne na khanin ngai ron soi kan ti chuanin Sodom le Amora khua khanin mi kan om em mi kan om lova ka shem don khu ka tirem don ati khanin kan pa from a khanin mi som ngatra nom lo mo ka hiem zela mi som po anom lova chuban chu to ba sudom le amura khu kha ti chet lo ni ta ni chuban je chu la ka thin to ra zel le ama pathian tri mi anom lo chuanin pathian chuanin kha tiang ram kha ti re mani mai ni he khovel puyen tawla enga teng e khovel thil mak tak tak tuilian te tiang zong zong hi aron khen ei cho khen tir tu chu mihring an ni lawa ma sela pathian ina mihring atanga amana aron khen ani ani me hatin khanin la pathian ho nan pong kha chu zir tham fe alom non thowa amaro chu kan tora tanga kan mu thiam chu la ba pathian in tora omlo na kho chu a hal cheme ni je chuanin chuan eng kho po lo ni ro sa a kho khan in tlem te pom se he caravan an te in da mai po lo ni ro se tora zin lai so man am khachonin tora pathian tri mi so man am khachonin ha kho kha ron din chuan ni mai ni hi khan kan tora mi thum pawin an zir chu ka ni om je chula ka pathian in kal phung ne ya dan ne ya he khovel hi ama siam ne ya he khovel a hianin thil om dan tur a rom han ni chuwang chuanin ila pathian in som le mor a kho po chu a khwa cheng te ti hlum tur te ni chuanin tunga sei sel pheyang ama tora le dan dun zir tu nam lawa shem an ni mai lom cheng chuanin keini na kan zir tur le ling ta zo ka chu min tora an zir thei dan tur kha kan ai tur le tangai ta ni pakhat na chona pathian in tora kong lawa mi suala mi tluk tir tu mishing a huat em chuanin keinin la pathian du zong kan ti ve thei dan tur chu mi in ama kong an la pathian dan le dun tora le mi chote an pan thei na tura thei patop chu kha kan mo phur na tur le kan zir chu kha lo ni ta ni chu ani chuanin min tora te lo zir thiam lo ta ni khongam ni som lek lo kan thut bu yang cha atan bek ina te kan ta bek kan sta te mo tora lo wa thiam lo do te mo kan thenom te mo kan u nau te mo khongam ni nga ta ni som tal hela te kan zir bu yang cha tianga ke ni khan ale ling thoka la pathian du song kan lo ti kha kan ti tur kha alo ni ta zo ka ni chu rafian te khina ron peta a malo ta sonin be ken set eliko hen an ti mo ipo ka te ipo mun chu ka shi a kan khom ve thin to a
Benin man se te hi khalai bi gina khanin alo bera mi som tu mi chanin khom je ni tin bek an se thanem ta ka om tho shim shima ma se kha bi gina khanin mi som thum vel chanin khom je thin ni tin ni sta chuanin trung khat chu Benin man se ho te hanin bek an se shan kha an nei ve ta ni mi la tan tia shelter hun มู่นั้นเป็นเวทานี่จะมั่วขัดสลายอันเวงช่วยตัวตะขานินตะขานินอันมานี่ปัวลินอีตัวระเต็นเลยอะจนนินเบกเกนเซตอันมานี่ปุยตัวเต็นอันนมชักเท่าว่าชุดแข่งเต็นดีนะอันถอลบมันอันถอจนอันนี้คมชีนะอันมานี่ปัวลินมีนี่นั่นเสียมาตัวระปนจีระที่ขานินบุลันจันทร์โชตานี่จะได้หุ่นอ่ะปัวจนนินแค่นี้ปนกันวัติปุยชินตาจนนินกับตัวระจิมน่าเฮียนินเตียนอีข้ามีหุ่นเบกินาขานินจุ่มขัดโกลกันเตียกันวัจิลตีร์นาขานิน an gabai kha eli ko henan an gabai kha ni be man se te hi khong e an kal bu vek ta kan bik ina hianin mi somvel tal chu ro in khom til le ro ti khan raf ne hen lo nge ni chumo ta chon enga tinge be man se chu ro in khom tu la I du em ma ti ya zo na ka a chan na khan tin sai ta ni chu ama sabera chunin master an petra a back and set a hom na tu ra hianin tui bill electric bill le bill sang te lo chuk a hi sum ase na ngai ve ta ni khada khan bene mun se de khan suman ui ngai lo wa biak ina khanin tholom an pe tha em em ma pahina chonin mi ni an siama na tong tai tok chami ni na ngai ta a heng thil zong zong te wangin bene mun se te hi hela hun na ran khom turin kan du ni ti khanin an soi ni so da chong ke pon thil tam tak ka zer choka be mun se te tungen ni ti te enge an du ti te eng mi gen ni ti te khan chu ma lot kho ni chumo hi soi ni ta chuanin khalai bek en sit an hon na po khan ke ma le puchria mo kan va kala kan va hon puya an bek in te po chu kan va en puya kan va tloa atini chu ta chuan nge bek in kha tha taka an enkol theya khada khan enge an ti kan ti chuanin hei hi ni pakhan a chuanin minin an siama ni tin tung trai na oma tora zir na ni boka chana ka pe na ni boka pathian hing ti ro pui na ni ya khadi be men se te an ma ni pol bek kan sit an nei te khami be men se te na an ma ni pola tora zir nan nei te le hadi gan thil ti khanin so malai malot khuwa ta son chakna peta a khami khuwa khanin khuwa chu din sa ni ya khuwa kan din pa khanin kho chu khami kho chu nga mi pui sa khuwa na indin khalo om le ta ni chu chu chuanin kha tora zir na khanin aron par chu na khanin nge ro sen kan ti chuanin khuwa khanin ti tu kan nei ta ni chu ti tu kan nei kan ti om je chu kan nu na khan pathian tu lu na kong kha ai yo ni siam ko ta ni tu dei kan sit an nei ya tora zir na hunan neya an ma ni le ma ni in dom kang na hunan neya khati rual rual khan pakhat zok biak ina khanin ti mai ang an lo du zia kha an lo zir chot tel bok ta ni patang khanin to raf עכשיו אני רוצה להביא לכם, להמחיש. תמיד בשיחות שאנחנו נותנים, תמיד אנחנו נותנים המחשה, וזה טוב מאוד, שההמחשה היא יותר נותנת להבין את הדברים. עכשיו אנחנו נדבר על קין והבל. הרי אתם זוכרים מה היה בפרשיות בספר בראשית? כתוב שקין והבל הם היו היחידים בעולם. ובגלל שקין קינא בהבל, מה הוא עשה? הרג אותו. הרג את הבל. שהקדוש ברוך הוא אומר לקין, איה הבל אחיך. איפה הוא נמצא? איפה הבל נמצא? ו... ואז נודע לו כאילו לקין את הנזק שהוא עשה, את הרציחה שהוא רצח אותו. והקדוש ברוך הוא אומר לקין, דמי אחיך צועקים לי מהאדמה. למה כתוב דמי? דמי זה לשון רבים. היה צריך להיות כתוב דם אחיך צועק מהאדמה. למה דמי? מכאן הגמרא אומרת שברגע שהוא רצח אותו, הוא רצח מיליארדי בני אדם. מאז בריאת העולם עד עכשיו זה 5,000 ומשהו שנה, ו700 שנה. 5,700 אנשים שנולדו, כולם נולדו מקין והבל. זה פשוט, נכון? ואז נמצא שבעצם מיליארדי אנשים שיכלו לצאת מהבל, סליחה, לא יצאו ממנו. למה? מי הרג אותם? קין. קין לא הרג רק את הבל, הוא הרג את הבל וכל מי שהיה צריך לצאת ממנו.
ולכן כתוב, דמי אחיך זועקים מהאדמה. מה עשית לו לכל הדורות? עד עכשיו, הבנו את הנקודה? זה רציחה, קוראים לזה רציחה. עכשיו, בואו אנחנו נסביר לגבי אדם שהסית את החבר שלו לעשות עבירות. אבל אנחנו אמרנו שגדול המחטיא יותר מהרוצח, נכון? יופי. שימו לב, המדרש כאן בא ואומר, כתוב דמי אחיך. כמה אנחנו מתחשבים על זה שהוא הרג הרבה נפשות, הרבה הרבה כאילו בני אדם. מיליונים, מיליארדים, אני לא יודע כבר כמה. נכון? זה הרבה. אבל במקרה שלנו, שאנחנו אומרים שאדם שהוא אה, הסית את חברו לעשות עבירות, או לעזוב את התורה, אחד מהדברים האלה, מה אנחנו אומרים? הרי לכאורה, ברגע שהוא עזב את התורה, אותו בן אדם, אז נקרא שבעצם הוא רצח אותו. אבל מה אנחנו בעצם אומרים על הזה? אנחנו לא אומרים שהוא רצח אותו ואת כל המיליון האנשים שיצאו ממנו. כי אנחנו לא יודעים, יכול להיות שאותו בן אדם נהיה רשע, אבל הבן שלו פתאום נהיה צדיק. כמו, הנה, אברהם אבינו. תרח היה רשע, אברהם אבינו צדיק. אז עכשיו שימו לב, איזו התבוננות יפה יש פה. הרי אדם שרצח את חברו, כמו קין שרצח את הבל, השם אמר לו, דמי אחיך זועקים מהאדמה. כלומר, מיליארדי בני אדם אתה רצחת. אדם שהחטיא את חברו, אנחנו לא אומרים לו שהוא מה? הוא רצח מיליונים. איך אנחנו נדע? אי אפשר לדעת, יכול להיות כאילו שיהיו הצדיקים, הבנים או הנכדים שלו. אבל, ומה ההבדל? בואו נחשוב מה ההבדל בין זה לזה. תראו איזה נקודה של חשיבה. אתם יודעים מה ההבדל? ההבדל הוא שכמה שאותו אדם רצח, קין שהרג את הבל, הוא רצח מיליארד בני אדם. מה שבן אדם הורג אצל חברו, ושהוא הורג גם כן את כל הדורות שבאים אחריו, כל זה הוא פחות ממה? הוא פחות מהעניין הזה שהאדם רוצח את חברו מבחינה רוחנית. כי באמת אני לא צריך עכשיו להגיד שהוא רצח את כל המיליוני הדורות שיבואו אחריו. לא, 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 לא. מספיק שהוא רצח רק את האחד. רק אחד. מספיק הוא רצח שהוא רצח בן אדם אחד, מבחינה רוחנית. והוא זה כבר מספיק אצל הקדוש ברוך הוא. אתה רצחת בן אדם רוחנית, גדול המחטיא יותר מהורגו. ולמה גדול מחטיא יותר מהורגו? כי אצל ההורגו, אנחנו צריכים להגיד לו, תשמע, אתה לא הרגת רק אותו, אתה הרגת את כל המיליארדי בן אדם שצריכים לבוא אחריו. מה שאין כן לגבי המחטיאו, אני לא צריך לדבר על הדורות הבאים. לא, רק על אותו בן אדם אפילו, זה מספיק. שאותו בן אדם, אתה הרסת לו את הרוחניות, גמרנו. גמרנו, זה הכי חמור. פה, אני חושב שזה נקודה להתבוננות. אני חושב, נכון, יצחק? כן, כן. יש פה נקודה של התבוננות, עד כמה ההבדל המשמעותי בין אדם שרוצח את השני לבין אדם הוא פגע ברוחניות. הוא הרס לו את התורה, הוא הרס לו את המידות הטובות שלו. לכן אנחנו צריכים לדעת מה התרופה לכל מה ששיעור הזה שדיברנו. מה התרופה? התרופה למה שדיברנו זה יום יום ללמוד מוסר. כל יום ללמוד מוסר. כי אם האדם לא לומד מוסר, הוא יכול להתקלקל בקלות. פתאום מישהו יבוא להשפיע עליו, ואז לא בא לו ללמוד תורה, לא רוצה לקיים מצוות. זה בעצם הדבר שיכול להציל אותנו. ברגע שאדם לומד מוסר, הוא יכול להינצל מכל הדברים הקשים שיכולים להגיע אליו. ולכן, זה בדיוק הנקודה שאני עכשיו רוצה להגיד לכם פה. אם אתה רוצה להפריע למישהו בלימוד, תדע לך שהקדוש ברוך הוא לא אוהב אותך. הוא שונא אותך. אם אתה מתכונן להפריע למישהו בלימוד.
אם אתה רוצה לתת מכה לחבר שלך, אתה צריך לקחת בחשבון שאתה מזיק לשני, ואתה פחות חמור ממי שגורם לשני לא ללמוד. אתה רואה את החבר שלך עכשיו בבית הכנסת לומד תורה, אל תפריע לו, תן לו שיסיים את הלימוד, תן לו שיגמור. הוא יותר חמור אם אתה מפסיק אותו מהלימוד, יותר ממי שעכשיו נתת לשני מכה, או נתת לו סטירה. זה רבותיי, למדנו מאיפה? מהפרשה של המדיינים, זה הכל. התורה שלנו היא חכמה, יש בה את הכל. אנחנו רק רוצים, רק נפתח את התורה ונראה, נגלה את הכל. שיהיה שבת שלום לכולם. תודה רבה רב. כל טוב, כל טוב. נתראה בעזרת השם רב. בהצלחה, טוב, כל טוב, שלום כל שלום. טוב. kan chun zom nga emi zo hian in i sim shon na siu lom don amo kan soita kho kha kan ngai tua i na tur le in khami kan shet chen le an tu in sei za kan tum le nga ti mo sefer berasit kan ti i masabara khanin kaina le abela chung chang kha kan shenga kaina khanin avela kha athadani ta khan apa pathian khan kaina ni na khanin ngai ti ta ka tia thi sen te chuan in miron awon ni ti ni chumo thi sen te ti khanin mi zo to chuan det khel lo nga thi sen ti khan det mai ka ringa ma se dam hi thi sen ya dam mai kan ti hian in thi sen chau ni lo a plural form a ron soi wang khan ni kan tora mi thiam le khan nga tinge heaven ni mo heaven a thi sen te chuan mi ron au ta mo ron ati chung chang an soi fi na khanin kain khanin hevel kha chau kha that ani lawa hevela thale zong zong tur milion khovel ami zong zong te kan tha dang kan lo ni ta ni ti chu kai ne sette e kha te an kan lo ni ta hevela tha tur zong zong kha kain khanin ati hlum ani chonin a thisen zong zong kha an bo long pe tur zong zong ko kha a that te la ni ti khanin a chu thiam thei ta ni ong je chu mi to kan tha chonin ama ba ka ama atanga piang tu song song thu kha kan that tel tina ania chu thil rak thak tak zok tu rangin angai theini rak thak reng shim shim bokani mzia chuan amalo chu to thana chung chang ne na kan compare le don chuanin e ma ka sei tong khanin mi in a thian pa chu kong sual tu mo a zo tir chuanin chu tual thana in a rak thak zo kani tual thana ai chuanin midang sual boy sual a lutir sual kan lutir ko na hian angai tu na le thin lu jong song ko khai sip sa lu to a kan sei jong song ka sei jong mai do na him sa mi khat lek o i Ồ, sao? rafi na thi sei kan sei zo lok nge chuanin kain le he vela chung changa chuanin he vela kha tu jong song ta Bây kha giờ tôi hỏi của công được khá. ta vek ti ani ta ni a enge in thona ai thona kan ti chuanin so da se chi pa kan lo kan zama tu na mi kong sual kan zo tir chuanin kong sual kan zo tir ta ni kha kong sual kan zo tir pa kha kong sual lo zo po ni ma se a fa le chong da kha chu an chadik mai thei sin tera ka po kha kong sual lo zo thowa ma se a fra po a chadik dik tho lom ti zo na kan cha ka kan sei don chuanin a chan na tur kha kan hriat hiam na tur atang kha chu hriat hi mihring fin na atang chu hriat hiam kha alo har sa ta em da ni chu a chan chu so pa sa kong so zo ma se fel lo veo po ni ma se kong so zir tir cha po ni ma te la ni ma se la fa pa chu fel ri thei tho lom kha te ngani chu ning ting chu ting chu compare thei ti khan in zo na kha ron in zo le thei ni chu wan chun ke ma ni po kha ti chung chang kan kha ti chung chang kan ngai tu do ni chu nin hriat hiam a har sal tu ko ni chu tu te po ni se kai ngai tu vong vong zel don da ni chu mi kong so zo tir ai chu nin tua thả nó chú số bị sinh ngày nay trang chú số số bằng hàng hàng sẽ thiêm thể ta thấu thấu ta xí à chú bằng chú cái đó là in Asia khác anh ấy chân nhiều anh thì khác cái cái gì anh ta này anh bộ chú này rồi sẽ mi anh ruk han yu anh thà áo din muốn ít chết saka anh bắt hiền lệ đó là mi chú anh dùng mà tụi công ít đa saka anh ít đa saka ni la pathian thu thung an zom tur iti che sak chonin kha sual na kha kom tom me ro as thalo zo ka ni mi pakhat cha chunga thil sual ti po kha a poi hian a poi vong vong ani ti khanin kan tora chon min zir tir ta ni ta cha chon adam boy kha mi ron chaw ta ni chu
enge dam doi kan ti chuan in sol konga mi na min thlem du lo tur le mi dang ta kan thlem du lo tur atong poimo chu ni tin hian musar zir tur ani nung chang moi om dan tu tora zir lai te om dan tu khovel mihring te om dan tur kha kan zir ta kan zir anga ya zir mai mai ni lawin ti tak zet in kan zir anga ya ni a chan chu thil ho te a sual boy tluk lu ngal bur hi a ol em awangin a ol em awangin le mi min ron ti chetu tu ramo mi kung di lo min ron mo tir tu la ka ta kan in chan chu nam pong khanin musar kan ti nung chang moi nun kha kha zir kha adam doi kan in chu tur chu ani ni chutiang chuanin nan soi tong khanin mi har sat na siam sak siam sak chu thil sual ani ta khin nan mi pakhat chu ai zon na kong amo ti na te lo du tai thin lung in i lo sok duai lo nek duwa khami sol na kha poi lu tu ma se mi tora azir na tur a mi tu po ni se an tora azir na idal saka pathian thu an zom na tur idal saka ni chon i hriat nge nge tur chu lalpa pathian in a huwa che ti kha in hradonia a ti hian ani chu chu wang chuan in mi pathian tora le mi chhot an kal na tur kong idal sak ani chuan in lalpa pathian mi huat ani ti kha in hriat anga ya chutiang ini ro na tur chuan in tora le mi chhot te kha aina sazoka kan lo zira ngai don ta ni to